はい。それでは新しいお話いきます。Number one. 一緒に読むよ。せーの。Mr. Gecko is a well-known actor in the reptile world. はい。well-known 線引いてないけどなんだっけ？よく知られた。reptile。これは爬虫類。まあ、準2級以上になれば、こういう単語も必要だよね。はい、次せーの。As geckos are nocturnal, he sleeps during the daytime. However, he has not been able to sleep well these days. はい、nocturnal。夜行性の、なんか随分昔にやったし、あと野草曲がノクターンって言うもんね。で、まあ、夜行性なので、ヤモリさんは夜行性なので、昼の間は寝ています。そうです。ところが、はい、he has not been able to。able to はできるだけど、has not been だから。そう、このところ、ある昔の一時点から今までずっと眠ることができないでいる。these days 線を引き忘れました。引いといてください。最近という意味です。recently は一度だけやったけど、それも最近です。はい、次せーの。He wrote to her sister who lives in the suburban area. suburban というのは、郊外の、都市じゃなくて、ちょっとそれから離れた。でも、ど田舎じゃなくてっていう郊外ね。で、郊外で覚えてもいいよ、suburb。よく出ます。だから、彼は、はい、write to で。そうだよね、誰々にお便りを書く。だから、妹にお便りしたんです。どんな妹？ Who lives in the suburban area? 郊外に住んでいる妹に。はい、内容、せーの。It is too hot. The temperature here reaches 40 degrees Celsius in the afternoon. How is your new home in the tree? はい、これが手紙の内容ね。temperature 平気、reach は？何々に到達する。これは to や at がいりません。これだけで何々に到達する。で、degrees Celsius って先生読んだけど、摂氏か。摂氏40度。華氏だと Fahrenheit で、これは100度以上になりますね。で、君の新しいお家はどう？木の中にある。はい、次せーの。Mr. Gecko lives in the downtown of Mega City. His apartment is surrounded by tall buildings.And the air is filled with gases that cars and trucks emit. 止まります。surrounded. これは受け身だから、B 動詞に surrounded. 囲まれている、背の高いビルによって囲まれてしまっているんです、アパートメントが。で、次も、B 動詞に filled with. 何々でいっぱいである。full の時は、そう、of を使うんだよね。何々でいっぱいである。もうガスが充満していっぱい。どんなガス？排気ガス。cars や trucks がエミットを排出する、環境でよく出てきます。だから CO2 をエミットしちゃいけませんよとかね。車や truck が排出するガスでいっぱいでした。はい、ラストせーの。The loud noises, あ、ノーズじゃないや、noises. もう一回ごめん、せーの。The loud noises, which subways and buses make, annoy him too. loud は、音が大きいだよね。大きな音。どんな音？ which subways や buses、地下鉄やバスが、で、make a noise で音を立てるだから。地下鉄やバスが立てる大きな音も、はい、アノイは嫌がらせるとか、困らせるっていう意味です。彼を嫌がらせました。嫌な気持ちにさせましたっていうこと。させます。現在形ですね。させます。今のもう一回思うか、せーの。The loud noises which subways and buses make annoy him too.じゃあ、このウィッチは省略できるかどうか、ちょっと考えといてね。はい、ナンバー2、下線部いきますよ。エッジ。これは端っこという意味。
はい、次、文章、せーの。The moment he entered her house, he noticed the cool breeze coming through the windows. The moment, as soon as と一緒だよ。だから、何々するとすぐに。で、enter も reach と同じように to とか in とかいらないんだったよね。これだけで何々に入る。だから、彼が、まあ、妹さんの家に入った瞬間ということ。He noticed. Notice は、気がつきました。Breeze はそよ風だよね。涼しいそよ風に気がついた。どんなそよ風？ Coming through the windows. 窓を通ってやってくる涼しい風に気がつきました。はい、次行きよ、せーの。ごめんなさい。読むんじゃありません。単語でした。次。sigh。gh は読まない。sigh。これはため息をつくということ。はい、ラスト文章、せーの。It seems you have found a heaven on earth. はい、It seems that で前回やっただったら省略できるよ。どういう意味？何々らしいねっていうこと。君は天国を見つけたらしいね。on earth だから、地上の天国、地上の楽園を見つけたみたいだねっていうこと。過去のある時点で見つけて今もそこにいるからね。はい、ではテストします。Number one. 爬虫類。Reptile. 夜行性の。Nocturnal. 何々に到達する。Reach. はい、彼のアパートメントは背の高いビルに囲まれています。Well then, his apartment is surrounded by tall buildings. 空気はガスたちでいっぱい。ガスの種類がいっぱいあるから、ガスたちでいっぱい。Okay. The air is filled with gases. どんなガス？車やトラックが排出する。That からどうぞ。That cars and trucks emit. この that は省略できるかできないか、後で聞いてみます。はい、次。大きな音。どんな大きな音たち？地下鉄やバスが立てる大きな音たち。ここまで行こうか。ここまで主語だから。Well then, the loud noises which subways and buses make. で、本当の動詞が困らせる。ね、彼を嫌な気分にさせます。Exactly. Annoy him too. だから自分が嫌な気持ちにさせられているんだったら、I am annoyed. 嫌だわ。っていうとき、I am annoyed. ね。はい、つなげてせーの。The loud noises which subways and buses make annoy him too. はい、number two. 端っこ。edge. じゃあ、何々するとすぐにから。彼が彼女のお家に入るとすぐに。そうよ。あ、過去形ですね。The moment he entered her house, 彼は涼しいそよ風に気がつきました。Good. He noticed the cool breeze. どんな cool breeze? 窓たちを通して入ってくる、やってくる。Okay. Coming through the windows. Ing で飾りなんだよ、これはね。後半 he からせーの。He noticed the cool breeze coming through the windows.はい、全部つなげてせーの。The moment he entered her house, he noticed the cool breeze coming through the windows. ため息をつく。sigh. 君は地上の楽園を見つけたらしいね。Of course, it seems, まあ、that があってもなくても、you have found a heaven on earth. 先生、number one で一個飛ばしてた、郊外とか郊外の、
うん、suburb とか suburban。 excellent。 はい、では2週目いきます。 number 3、 一緒に読むよ、せーの。 To hear her brother's words, Ms. Gecko nodded and said, It was not just luck。 はい、お兄ちゃんが、お兄さんの Mr. Gecko が、君はなんてラッキーなんだろうとか言ったわけ。いい場所見つけたからね。で、to hear her brother's words、 お兄さんの言葉を聞いて、 Ms. Gecko は not っていうのは初めてかな、うなずく、うなずきました。そして言いました、 It was not just luck。 どういうことだと思う？そう、幸運なだけだったわけじゃないよ。あれ？幸運だっただけなんじゃないよ。変？まあいいや。はい、次、せーの。I did some research on microclimate and came to the conclusion that my house should have water, good soil and plants nearby. 長いね。頑張りましょう。あと、do research で、調べるものをする、調べる。だから I did some research、 ちょっと調べ物をしたんです。何について？on で about と同じ何々についてっていうことがあります。で、次、マイクロがつくと何だと思う？そう、小さいって意味なんだよね。だからマイクロスコープで、そう、顕微鏡だった。例えばマイクロエコノミクスって言ったら、まあいいや、ミクロ経済。難しくなっちゃった。いいや。マイクロクライメイトって言ったら、ある小さい地域に限定された気候という意味になります。マイクロクライメイトっていう日本語でも。だから、もう地球全体のとか、ある国のとか、神奈川県のクライメイトっていうよりも、そのお庭の中のとか、その土地のっていうクライメイトね。についてちょっとリサーチしたのよ。And came to the conclusion. これ大事。Come to the conclusion で、熟語を覚えてください。何々という結論に達した。達する。Conclusion が結論です。で、結論の内容だといか。My house should have. 私の家には、water. まず水と、good soil。あのね、環境でソイルが出てきたことある。これは土、土壌という意味。土壌って生きてる土壌じゃないよ。土のことですよ。And plants、 あと植物が、 nearby は近くに、近くにあるべきだ、なきゃいけないという結論に達しました。長いね、せーの。 I did some research on microclimate and came to the conclusion that my house should have water, good soil and plants nearby。続けるよ、ready go。 Look at the stream running through the field. Water absorbs more heat than air. Concrete ground reflects heat and light. But the ground covered with grasses also absorbs the summer heat. わ、今回はちょっと理科系ですね。Stream をご覧なさい、小川を。どんな小川？ Running through the field。野原を横切って、通って流れている小川を見て。で、water も、water は absorb。absorbed in で何だった？何々に集中する、夢中になるって意味だったよね。もともとは吸収するって意味なんです。だから、魂が吸い込まれてしまうほど夢中になるってことだね。ここは文字通り吸収する。水は、空気よりも、than air、空気よりもっと多くの熱を吸収するのよ。それから、コンクリートのグラウンドは、reflect 初めてです。反射するとか、反映する。時に思い出す、過去を振り返って見るっていう意味もあります。ここは反射する。で、確かにコンクリートのグラウンドは、熱や光を反射してしまう。だから周りがもっと熱くなる。But the cover, ground covered with grasses, covered with で、何々で覆われた、草で覆われた、地面は、これもまた absorbs the summer heat、 夏の熱を吸収してくれるんです。だから水と、まあ草とか生えた土地は熱を吸収するんだね。
次せーの。Plants give us clean and cool air. I am afraid your city has become a heat island. ヒートアイランド現象知ってる？知らない人はちょこっと調べといてください。ものヒートアイランドっていうタイトルで過去に長文が丸々1個12級に出たことがあるんだから。やっぱりいろんなことを知ってた方が得なんだよね。はい、次せーの。Mr. Gecko said, You are right. What is worse, humans spray pesticide in the park. はい。で、妹さんがあなたの街、ヒートアイランドになっちゃってるんじゃないかと思うんだけど、そうするとミスターゲッコがその通りなんだよ。You're right. はい。What is worse?、さらに悪いことには、まあ2級の大きい一番かな。さらに悪いことに。というのは、worse は何の比較級？そう、bad。悪いの比較級は badder にならないんだよね。worse になります。最上級一番悪いわ。 so worst worst tens 下から数えて10番目ね。はい、次 human spray 人間がスプレーでシャーってするんだよ。はい、 pesticide 実は大昔にやっています。そう、殺虫剤、公園で殺虫剤をスプレーするんだよなって。さらに悪いことには。はい、次、最後まで読んじゃおう。Ready, go. Now, I cannot find a single hopper for snack. Ms. Gecko suggested that he should move to the animal tree. で、Mr. Gecko のセリフ。もう、殺虫剤で殺されてるから、hopper、バッタ一匹おやつ用に見つけることができないと嘆いています。そしたら、Ms. Gecko妹が、suggest は？うん、提案する。なんだって言って。He should move to the animal tree. そう、実はこれ、animal tree, farmer Bob のね、敷地のところにある。animal tree に引っ越してきたらいいのに、とサジェストしました。はい、number four, 河川部。I wish I could. このまんま覚えた昔なんだ。そう、できたらいいけど、できたらいいのにな。まあ、それは引っ越せたらいいよ。できたらいいけど、できないということ。はい、次、in addition、 なんだっけ。そうだよね、さらに加えて、 add が加えるだからね。はい、urban、 これは suburban と違って都会のということになります。だからこの前に subway の sub をつけて suburban、郊外という意味だったね。はい、文章せーの。 He bought as many plants as possibleAs fast as possible だったらなんだっけ？そう、できるだけ早く、できるだけ早く、素早く。で、これはできるだけたくさんの植物を、植物ごと、many plants が一つで組だから、多くの植物ね、できるだけたくさんの植物を bought、買いました、ということ。Okay?で、最後のなみなみ線は意味を考えてきてください。一緒に読みます。せーの。Mr. Gecko enjoyed not only sitting in the cool and clean air, but also taking care of the plants. Not only, but also. 意味をちゃんと取っといてください。お話が全部自分の英語でできるように、number 1から number 4までね、それもやっておいて。ではテストします。 Number 3、 うなずく。はい、 Nod。 じゃあ私は少し調べ物をしました。何について？マイクロクライメートについて。 Good. I did some research on microclimate. そして結論に達しました。ここまで。 And came to the conclusion. どんな、だっといいか、文章で。私の家は近くに、水や良い土壌、そして植物を持っていなくちゃいけないと。Excellent. My house should have water, good soil, and plants nearby. 全部つなげて、私は少し調べ物をして、何について？マイクロクライメートについて。で、結論に達したよ。どんな結論？
水、良い土壌、そして植物が近くになくちゃいけない私の家には。行くよ。2回続けてやってみよう。せーの。I did some research on microclimate and came to the conclusion that my house should have water, good soil and plants nearby. もう一回せーの。I did some research on microclimate and came to the conclusion that my house should have water, good soil and plants nearby. 今これで覚えられたような人1週間で。11月ぐらいにもしね、県のスピーチコンテストかなんかあったら応募してみてください。学校内で選ばれれば、大会に出ることができると思います。はい、次、何々を吸収する。はい、absorb。反射する。reflect。はい、さらに悪いことには、What is worse? はい。人間たちが公園で殺虫剤をスプレーするんだよ。Good. Humans spray pesticide in the park. じゃあみんな続けてせーの。What is worse? Humans spray pesticide in the park. 提案する。suggest. できたらいいのにな、でもできない。うん、I wish I could. じゃあ、加えては ?So, in addition. じゃあ、都会の。はい、urban。郊外のだったら ?suburban。じゃあ、彼はできるだけたくさんの植物を買いました。うん、He bought as many plants as possible. はい、OK です。まあ難しいのはこの上ないけれども、かなとくん最初の30分ちょっと鍛えてあげようと思います。頑張ってついてきてください。それではまた明日。バイ。